järgmine esineja tegelikult on mees, kes aitas meil käima lükata Tallinna investeerimisklubi ja oli meie esimene vestlusõhtu külaline. Ja mäletan väga hästi, kui hirmus oli selle inimesega tegelikult istuda, sest et kuidagi see Tallinn tundus alati Tartu inimese jaoks kuidagi hästi kuri koht. Ja siis tuleb hästi kuulus investor ka rääkima. Aga nüüd oleme 2,5 aastat selle mehega koos korraldanud ühte mis maailma suurimat konverentsi Singapuris ja ma olen väga palju sellelt inimeselt õppinud. Ja üks kõige olulisemaid aspekte, mis ma olen õppinud, on vastutuse võtmine. Vastutuse võtmine oma elu eest, vastutuse võtmine oma edu eest ja ka ebaedu eest, kõige eest vastutuse võtmine. Ja see on nii sügav teema, et ma pigem ei hakkakski ise sellest rääkima, vaid kutsuks Mikk Talpsepa rääkima teemal Võta vastutus, võida tulevik. Teeme suur aplausi Mikule. Tere Mikk. Tšau. Tere. Kuidas sul on? Kas tahad rääkida või pigem räägid pärast? Küsin. Ma vist juba lähen ära, ma sõin aru. Jah, okay. Võin rääkida. Ja siin on päris palju soojem, kui taga on. Ma tulen kõigepealt eelmiste esinejate juurde, et näiteks selle eelmise kriisi koha peale, et kapitalism, et oli jutt, et kapitalism saab läbi. Mead saigi läbi, et need jutud olidki õiged tegelikult, sest et tänasel päeval tegelikult rahal enam ei olegi väärtust, sest et Euroopas meil on negatiivne intressimäär ja kui sul on üle 100 000 euro kontol, siis sa hakkad maksma 500 eurot selle raha eest, mis teeb rahast tegelikult väärtusetu vara kui sellise, nii et minu arust need halvakuulutajatel oli siis mõnes mõttes õigus ka 2009. aastal, ütleme nii. Nii, siis järgmine asi. Iga 2 minutiga, mis ma siin räägin, me üheskoos, kuna meid on siin umbes 120, siis ma kulutan 4 tundi ühist produktiivset aega. 4 minutiga ühe tööpäeva ja 20 minutiga ühe töönädala, mis on 1/2000 sellisest inimese töö east, nii et siis 1999 tükikest eks järgi. Et kindlasti aeg on piiratud, see on väga oluline. Aga nüüd teema juurde. Võta vastutus, võida tulevik. Minu jaoks see tähendab seda, et on ka minu sellise, minu arust kõige olulisem edu valemi osa, et mõista, et me oleme ise vastutavad kõige eest, absoluutselt kõige eest. Et me ei pea seisma ummikus näiteks, ei pea sellel ajal liikuma tööle või töölt koju. Ma mäletan, kui suurt frustratsiooni minule tekitas ummikudes seismine ja paarist päevast piisas mulle, et mõista, et ma ei soovi ummikutes seista üldse. Seega ma enda algus ajal siis õppisingi töötama kodus, samuti ei pea käima näiteks poes, et palju seda asju ei pea tegema, mida paljud võibolla mõtlevad, et peab tegema, et igast asjast on võimalik kõrvale, iga takistus oma elus on võimalik kõrvale ehita. Siis investeerimise koha pealt näiteks, et paljudel on takistus, et võibolla ei ole piisavalt kapitali. Väga lihtne on siis tegelikult see kapital tekitada, et võib ju kas või hakata postiljoniks hommikuti ja sealt saab võibolla 500 eurot juurde ja ongi kapital üsna peagi olemas kas või, et kui teisiti ei ole võimalik. Siis õppimisest ja sellega seoses ka siis edu üle vastutuse võtmisest.
et väga oluline leian on see, et ka julgeda areneda, et kui me oleme ja siin tuleb Eli juba tagasi. Et kui me alustame oma eluteed, siis ebaõnnestumise korral me üle ei mõisteta kohut, aga hiljem hakatakse seda tegema. Et keegi ütle lapsele, kes õpib käima, et kuule, sest ei tule midagi välja või et sa oled läbi kukkunud, kui sul 50. Kord ebaõnnestub. Et samamoodi on minu jaoks olnud ka ütleme investeerimises ja börsikauplemises. Et tegelikult ühe eduka strateegia välja töötamiseks näiteks vahel ongi vaja 50 erinevat hüpoteesi kontrollida, võibolla 100, võibolla 500. Aga nii kaua, kuni me jätkame otsimist, on meil võimalus, et me ühel hetkel leiame. Ja Tõnisega Singapuris olles rääkisime ka näiteks sellisest ka ühest edu tahust, et kus ma võrdasin siis edu või ebaedu mündiviskega, et olgu, et viskame münti, tuleb see, mida me ei soovi, et me võime ju jätkata viskamist, aga paljudel on, ma arvan, see ka takistuseks, mis tõttu võib kaduda ära julgus võtta siis täielik vastutus enda elu eest, ka inimeste eest, kes meid ümbritsevad, ka selles oleme me tegelikult ise siis süüdi või vastutavad, et mis iganes meid takistab. Ja kuna mul praegu midagi väga mõistliku rohkem pähe ei tule, siis ma lubaks küsida mõne küsimuse. Mul tuleb see mündi viskamise mõte oli täpselt niimoodi. Tegelikult me rääkisime tõenäosustest, et kui sul on 10% tõenäosus, et see asi juhtub, ehk siis see edu juhtub ja 90% on tõenäosus, et see edu ei juhtu ja sa viskad mündi või täpselt ma ei mõneta, et ja tuleb see 90%, siis tegelikult kui sa teed 10 korda seda sama asja läbi, siis mingi hetk see juhtub ja point oligi selles, nagu mäletan, me rääkisime, et tähtis on see, et sa ei jäta seda edu ahelat pooleli. Et sa võtad nagu täieliku vastutuse selle eest, et sa viskad münte senikaua, kuni tõenäosus juhtub, mitte ei jäta näiteks 8. Viskel pooleli, kui tegelikult sa pead tegema 10 ja pluss ja isegi rohkem. Ehk siis kui 10 juhust ühel sul see edu tuleb ja 10 juhul 9 ei tule, siis seda tuleb teha üle 10 korra kindlasti või isegi rohkemgi veel. Ja see vastutuse võtmise point oligi see, et võtta vastutus sellest, et ära jäta edu ahel pooleli, et tee nii kaua, kuni lõpuks see mündi vise tõenäosus teeb edukaks, oli umbes nii. Jah, kindlasti ja kui tuua veel erinevaid aspekte mängu, mille eest tegelikult inimene peaks olema vastutav, ka ütleme nagu töökoha ja muu säärase suhtes, mida ma olen ka varemalt mõnel teisel esinemisel maininud, et paljud inimesed mõtlevad näiteks, et on vaja osta nii-öelda ära kodu, et sellest piisaks, aga noh, et tegelikult peaks võtma vastutusega enda töökoha eest, sest alles pärast seda on võimalik siis hakata enda loodud väärtusest saama ise endale, sest tegelikult on üks töökoht, on väärt täpselt sama palju kui keskmiselt üks kodu, et ühel hetkel ma arvutasin, et keskmine töökoht Eestis on väärt umbes 100 000 eurot, mis on umbes sama, mis ühe kodu väärtus. Kuidas sa seda arvutust tegid?
No see on, no näiteks börsiettevõtete puhul on üsna lihtne, et vaatad, mis on börsiettevõtte turuväärtus ja jagad selle ettevõtte töötajate arvuga ja sellisel juhul tuleb vastuseks umbes keskmise korteri maksumus. Okay. Ja palju dividend oleks siis keskmiselt ühe töökoha kohta? Üsna vähe, mitte kindlasti piisavalt, et ära elada. Okay. Aga no, see no, tegelik no, väärtus, mis inimene loob tegelikult keskmiselt oma töötamisega, ega see tegelikult väga palju suurem ei ole kui palk. Et kui võtta näiteks Eesti kõikide ettevõtete kogu kasum ja jagada see töötajate vahel laiali, et siis saaks tegelikult keskmiselt anda kuus juurde ainult umbes 300 eurot. Aga see on siiski väike samm siis sellise jõukuse poole. Et noh, tegelikult kui me keskmiselt vaatame Eestis, et ega jõukaks saamine olemasolevaid ressursse kasutades ongi kindlasti võimalused on mõneti piiratud, et siis lihtsalt tuleb liikuda siis sellises püramiidis kõrgemale. Mis sa selle all mõtled, et siis Eestis ei ole piisavalt ahelas võimalusi või mis sa selle all mõtled? Et tuleks luua uusi asju, mitte tegutseda olemasoleva sellise olemasoleva süsteemi kammitseis. Et noh, et ka omamoodi selline vastutuse võtmise aspekt. Tahtsingi küsida just inimkonna eest vastutuse võtmise suhtes. Et kuhu kohta kuulub see, et ma võtan nüüd vastutuse tegelikult ka inimkonna arengu eest, inimkonna marsile saamise eest, inimkonna energia säästlikkuse eest, et kus nagu see vastutus tuleb? No, ma arvan, et see tuleb siis no ütleme, kui hakata sellist väiksemast taust peale, et noh, näiteks töökoht ei ole sobiv, et siis noh, inimesel on võimalik minna ju kuhugi teisele töökohale. Kui teine töökoht ei ole sobiv, et siis on võimalik luua ise mingi ettevõte. No kui riiki sobi, on võimalik kolida teise riiki. Teine riiki sobi, siis tegelikult on võimalik võtta sellest ka vastutus, et okei, okay, et ükski maailma riiki sobi, et siis kas või loo uus riik, et igal sajandil meil luuakse päris mitu riiki, et miks see võiks sina ise olla siis see, kes uue riigi loob. Ja sellega ma noh, jõuaks siis nagu sinna maani, et ära virise, kõik on võimalik teha ise ja paremini, kui olemas olev loodud süsteemid ei täida sinu huve sellisel määral nagu sooviksid. Ja kui planeeti sobi, siis on noh, võimalik otsida siis viise, kuidas jõuda mõnel teisel planeedile või siis kui enam päikesüsteemi ei sobi, et siis tuleb leida lihtsalt viisid, kuidas jõuda päikesüsteemist välja. Et minu põhimõte on olnud see, et võtta vastutus lõpuni kõige eest ja kõik, mis sünnib ja kõik, millega siis kokku puutud, et sellest oleme ise vastutavad. Wow. Ja kui see arusaam tekib, siis see muudab minu hinnangul kardinaalselt võimalusi maailmas, sest et alati meil on takistused, et palk ei ole piisav või ülemus on rumal või mis iganes. Aga võttes vastutus kõige selle eest, et kas või, et ei ole kapitali investeerimiseks, et on võimalik kulusid kärpida, et ma omal ajal kui alustasin, et siis ma kärpisin enda kulud ikkagi väga-väga minimaalseks, et praegu siin euros mõõtes on see number, mis ma keskmiselt kuus kulutasin, nii väike, et seda ei kõlba enam öeldagi. Kroonis kõlas see natukene paremini. Siis krooni ajal 2004. aastal näiteks, kui ma 2003. aastal alustasin börsikauplemisega. Noh, me elasin muidugi vanemate juures, et see võimaldas mul kulusid kõvasti kärpida. Et kodus sai süüa. Ise pesev pesumasin, ise täitav külmkapp väga kõik. Et üks käsi ei peaks olema takistuseks, et ei olnud mul näiteks arvutit, et see
see ei takistanud mul siis loetud aastatega tõusta tegelikult noh , Eesti üheks selliseks võib-olla aktiivsemaks börsikauplejaks 2008. aastaks juba , et 2008. aastal olin ma umbes üks kolmest-neljast aktiivsemast börsikauplejast , kes siis Eesti aktsiaid kokku ostis kriisi ajal , et . aga mõtle , miks sa praegu räägid meile võtta vastutust , aga siis , kui nüüd nagu võtta vastutust , siis ma ju ei saagi väga vinguda enam ju . et nagu ma ei saa minna , kuule , et saad sa aru , mul on nagu täiega külm siin või mulle toit ei maitse nagu , ma ei tea , mulle ei meeldi see , et siis põhimõtteliselt kaob ju täielikult ära ju vingumine ja... no peaks kaduma , aga . ei peaks või peaks ? ei , et peaks küll , aga aga ega noh , reaalsus on miskit muud , et ega me keegi ei suuda tegelikult sajaprotsendilist vastutust võtta , et või siis vastutuse võtmine võtab aega , et noh , kui me ei ole millegagi rahul , et noh , siis seda saab muuta , aga noh , muutmine võtab aega , et kui ei sobi inimesed või ei sobi sõbrad või mis iganes , et noh , kõik on enda teha või kui aeg kulub kuhu iganes ära , noh näiteks mul ei meeldinud ummikutes seista , et siis ma võtsid vastutuse ? siis ma hoolitsesin sellest , et ma saaksin töötada siis kodunt ja suurendada enda töötundide arvu märkimisväärselt võrreldes teiste inimestega , kes siis iga päev , osad inimesed kulutavad 2 tundi hommikus seismisel , et . Lähed lihtsalt võtad vastu , ma nüüd hakkan liiklusreguleerijaks . nii , see rida ma tunnen väga täiesti , Tammsaare teel hakkab liikuma , liigub . okei , vabandust , tundus nagu naljakas . jah , vabandust , hea meel läks nii lõbusaks . küsime küsimusi ka , nii . hästi põnev , aitäh . kui ma sind kõrvalt jälgin , siis mulle tundub , et hästi tore , et sa jagad seda ja sulle tundub see vastutuse võtmine selline nagu come on , noh , lihtsalt võtad vastutus . võtad vastutus . kas sa oled alati olnud selline ? jah . ja missuguse taust , sa tahad mu mikrit kätte saada , onju . et missuguse taust on , et kas sul oli peres keegi , kes võttis täiega vastutust või oli sul vastupidi , et sa vaatasid , et issand jumal , nad üldse ei võta vastutust või kust sai sa sellise tõuke võtta nii tugevalt maailma eest vastutust , see on väga äge . aga lihtsalt alati on seal mingi lugu või mingi mõjutaja , et mis sind tõukas ? ma arvan , et see tegelikult kasvas mulle sisse väga noorelt  et kasvõi juba sellise 3 või 4 aastasena , kui sai maatalus , kus olid siis ka onu lapsed koos , et juba sellel ajal mul tekkis selline vastutustunne ka ülejäänud inimeste eest . et noh , näiteks , et noh , meil vanaema küpsetas kukleid ja kukled olid hästi maitsvad ja kaneeliga ja suhkruga pealt väga head , aga neid oli piiratud hulk . ja kuidagi see mulle koorus sisse , et kui ma jõudsin esimesena nende kukliteni , et siis ma hoolitsesin selle eest , et kõik saaksid kukleid . ja siis ma omakorda olin jälle võib-olla noh , väga pettunud , kui teised lapsed jõudsid enne ja ei arvestanud sellega . ja võib-olla see andis ka mulle nagu sellist rohkem nagu mõistmist ka sellise teistest inimestest hoolimise koha pealt ja ütleme , sellelaadse vastutuse võtmise koha pealt . aga enda elu üle vastutuse võtmine , ma arvan , et sai selgeks noh , kindlasti juba noh , vanuseks ütleme 18 kindlasti , et siis ma ikkagi juba väga tugevalt otsisin viise , kuidas edu saavutada ja kuidas elus hakkama saada . ma olin väga mures tegelikult selle pärast ja isegi ütleme , palju noorema lapsena juba , et ma ei pidanud seda iseenesestmõistetavaks , et õnnestub saada töökoht ja õnnestub kuidagi toime tulla , et siis see võib-olla tegi ka leidlikumaks ja andis ka tõuke sellise vastutuse võtmise suunas . nii , küsime veel küsimusi , kes tahaks veel midagi küsida vastutuse kohta ? kõik nüüd võtsid väga vastutust praegu . nii , Marko tahab vastutuse kohta küsida . et see teema on väga huvitav , ülimalt huvitav , et sa rääkisid just sellest , kuidas
siis kui nagu siin ei ole võimalus kolida välismaale ja kui välismaal ei ole, siis minna teise riiki ja siis luua oma riiki ja nii edasi. Aga nagu noh, tulles sinna natuke reaalsemate, noh, mulle reaalsemate vähemalt asjade tagasi ongi see, et kui siin ei ole võimalus kolida välismaale. Aga kuidas see nagu reaalselt töötab, et ma ei tea, kas ma ei tea paljust inimesi, kes seda suudavad teha, et kui ma tõesti hindan, et nagu minu unistus on sellised, et see, mis ma täna teen, see ei teeni minu unistusi ja ma otseselt ei oska nagu midagi suuremat ja teha ja muuta ka ja siis lihtsalt kolid välismaale, jätad kõik oma tuttavad ja asjad tahaplaanile ja kas sul on selle kohta mingi mõtted? Jah, et ma natukene korrigeeriks ja parandaks enda mõtet. Et tegelikult see, et koli järgmisse kohta ja astu selles mõttes järgmised sammud, et see tegelikult kõik on mõnes mõttes just vastutuse vältimine kui selline, et sa ei tule olemas oleva sellise situatsiooni, kui sa ei suuda olemas olevas kohas siis lahendust leida, et see on nagu üks tahk mõnes mõttes, et ma ei soovi nagu üheselt öelda, et kooli järgmisse kohta, et järgmises kohas saab olema sama raske, kui oli ilmselt siin, aga et see mõtteviisina oleks, et lahendus on, et kui suuda olemas olevat situatsiooni parandada, et siis astu soovitud samm kuidagi nõnda. No nii, mul kuidagi tundus see, et no, et kui välismaale ei saa kolida, siis tee ise välismaa Eestis. Et noh, näiteks siin, kui investeerimiskultuur ei ole ja nagu väga finantskeskus ei ole, siis teeme Eestist finantskeskuse. No, ühe mõtte veel ütleksin siin, jäi mul siin varasematest esinejatest kõrvu, ütleme põhimõttena jõukuse suunas, et suurendage sissetulekuid ja vaatasin, et siin enamik ei soovinud oma kulusid kärpida, vaid eelistas siis sissetulekute suurendamist, aga ma ise ütleks nii, et vahet ei ole, kui palju sa teenid, kui sa kulutad vastavalt sissetulekutele, siis inimene ei saagi mitte kunagi jõukaks saada. Et Tõnisega käisime siin Singapuris, rääkisime erinevate Uberi juhtidega näiteks juttu investeerimisest ja kas nad investeerivad ja kas nad võiksid investeerida. Mõne Uberi juhi kuu sissetulek oli näiteks 1500, mõnel teisel oli näiteks 5000. Loogiliselt mõeldes võiks mõelda, et nüüd sellel, kes 5000 teenib, et äkki tal jääb 3500 üle, et ta saaks investeerimisega tegeleda. Aga reaalsus oli kõikide Uberi juhtidega see, et nad kulutavad täpselt sama palju, kui on nende sissetulek ja mitte kunagi nad ei saa investeerimisega algust teha selle tõttu. Seega no, ma ütleks nii, et palju olulisem sissetulekute kasvatamisest tegelikult on ikkagi kulutuste kontrolli all hoidmine ja nende siis kärpimine kuniks on saavutatud siis finantsvabaduse tase, mis siis inimest rahuldab. Aga selleks peab olema ikkagi nõus elama alla oma võimete. Et üle oma võimete elamiseks on antud meil ühiskonnas hästi palju viis, et kõik liisingud ja laenud, kõik see on tuleviku arvelt. Tegelikult peaks hoopis vastupidi olema, et investeerimine ongi siis hoopis dividendi voo tekitamine endale. Et Sven tahab väga lühikese kommentaari panna. Ja mul lihtsalt tuli ära tundmise rõõm, et kui viimalase majanduskriisi ajal polnud meil siis selliseid klubisid ja igasuguseid, ütleme nii-öelda blogisi ja ühisrahastus, siis see sama ära tundmise rõõm oli minul praegu sellega, et me tegime investorite liidu just selle jaoks, et oleks võimalik investeerida nii-öelda Eesti ettevõtlusesse ja see ongi sama, et kui ei ole lahendus, siis leia võimalus. Aitäh. Ja üks küsimus tuleb veel. Okei, väga hea, läheb, hakkab toona. Mul on üks ääretult ebapopulaarne küsimus. Tavaliselt ei taha mitte keegi sellele vastata, aga meil on nüüd kuus väga-väga suure kogemuse pagasiga esinejad täna õhtul siin olnud ja patt oleks nagu mitte küsida. Et iseenest Tarvo rääkis, et enne viimast finantskriisi kõik märgid olid olemas ja ta suutis neid kõiki lugeda ja tegelikult oli see juba kõik teada. Ja
ja kui ma seda küsin, siis ma ei vihja sellele, et nagu Mikk ütles, et kõik vastajad peaksid vastutuse võtma sellest, mis nad ütlevad. Aga praegu on jube lihtne meil investeerida. Mitu aastat juba. Pole lihtsamat aega, kõik läheb üles ja lilled ja liblikad keerlevad ümber pea ja numbrid tõusevad. Aga need 6 tänast rääkijat võiksid arvata või mõelda või pakkuda, et kui kaua see rollercoasteri ülesuund meil siis siin veel läheb, et kui seda kõike nii lihtne lugeda on, et teil on see kogemus olemas, et aasta, 2, 3, sai juba läbi. Jah, mina arvan, et iga hetk peaks läbi saama, jah. Et ma olen juba mõnda aega panustanud sellele, et majanduskriis tuleb, et see tõttu ka siis kaotanud päris palju raha juba, aga ühel hetkel läheb keeruliseks ja ma tegelikult ootan seda keerulist aega. Et see minule kui börsikauplejan annab meeletult võimalusi ja see tõttu ma ka ei morjenda mind praegused kaotused, mis hilisemate võimaluste kõrval on tegelikult väikesed. Et Mikku, ma korraks lisan juurde, selles kotis on see World Wealth Creation Conference ajakiri, seal on Mikk kirjutanud 20 riski, mida ta näeb turgudel tulemas ja seal 20 riskis, põhimõttes kui need riskid realiseeruvad, me võiksimegi näha siis seda kriisi. Et minu hinnangul teatud majandusmärkide järgi oleks pidanud tegelikult majanduskriis algama juba aasta tagasi, aga ei ole siiamaani alanud. Et natukene veel läheb aega ilmselt. Aga võibolla järgmised esinejad saavad ka öelda täpse kuupäeva. Sa saad küsida, nad on siin, et siis öelge täpne kuupäev, kella aeg, millal siis nagu lühikeseks müüa. Ja siis võibolla saame. Aga teeme suure aplausi Mikule ja aitäh, Mikk, et jagasid meiega vastutusest. Ja sulle natukene siia väike kingitus ka. Aps.